Утюгиеннен күндүкөрөчүлөр. Уолого күн сиригер келиягаттан ытылаха оонья бутунан, оонян да боллар өстөктөрүн кыдый бутунан барар жекти иделях. Ара йылга бут айыта, оннато жылга хаан оңохута оннук боллога. Оттон уологолох сирирдүн бары иете бу көмүс чичага оонюр бестилетин оннугар жигнах сери себин себиргелин тутар күнүн ытыгыхэ ыңыран барар кемин долгуя күйтер биһиги бүгүн бу тыхынчаннан саллааттар икки сиебиттен ихирахтык ахтар ытык мааны кихилерин Мария Егоровна Эмилиянованы республикадагы саллааттар уанна моторостор ийелерин комитетин халаячытын көрсөн олорубут. Мария Егоровна мен эген билек биттен кадеремеджи уотта харийни күкөнүгөр жар курдук олок тугаремеджи туросса тугаремеджи көрдөхө тугаме турулаха жар курдук күн огунаманта бэйэн туох канык төрүттэккыни устаккыни хантаханакыни кимтен кийинакыни дир боллакпыт. Мен бэйэм төрөбүтчүн мен халас мэлжекси нэхэлиэге соолу кыпкыракы соолу бөхөлөгө соолу өрөгөн үрдүгөр турар. Агаметтүнүн косэхэм тогуз оллак бетүрден кокор бетүр тогуз оллак эбит ол аттары бары ыл буолан түрдүлөрүн устарын күлөхөптөр устарын төрүттөбиттер онтон агам ийете болгона түрдө сыймак баатыры ити хакыреттен бастыкы ан ити серийге бастыгы жорой болбут Попов Федор Кузьмич агатын кытты бий көтөрөбүт кихи кыйга Мария дет ийеметтүнүн болгону бии төрүттөрбүт тааталар чөркөктөр ити саха литературатын төрүттөбүт Анипадис Иванович Сопрунов тен оорунааспыта кини дунялын оголомбодоктор кынан баран документ көдөрөрүнөн кини Игитабы кыстах она сестрина дочка ден Босикова Прасковья Василиевна ден кыгытабыт ол кыгытта мен мамам төрүр Эбле Анимпадис Иванович убайын бухуронатын картыскатыгар кини турат деп атты эдерген аа антон мен эхем болгона эме түрдө чөркөк күнайын эдегиттен төрөттөк кириндин Георгий Ивановичтен кини болгона 30 жылдардакы Новосибирскэ коракка ты кахайстутун уруткы институттен болу өрүмит эбит онтон кеники болгон ти 30 жылдардакы болгона репрессия кемеэрти бехен ити ол эбебит болгона туберкулёзтен эрде өлөн калар хоготок мен мамам төрөтөн баран онтон ол агабым болгона репрессия сагана биле 30 жылдарга тиксиге коту булуңу балык кыыппыттар онун кыгыринче барбыт мамамын онтон ити элахагам кеники херикенттен биэни сылыга биэн бир хылга көсөн колбохан ыл болон биини алтоону төрөтөлдөр биге төрөбүт алтыбыт онтон агабыт төрдөн саастагар мамам отутага сера саагар өлөн каалар өйдөн анан мамам отутага саастагар алтаолок огдаба халан бихитни ото хебеске булас кеме болон били интернет бар болон улаатан өскен оскону бүтүрөн бары ыл болон билин эхэбэ болайт оскола кенттен эбэхэ даяркалы такылдыктак деген өйдөбүт бар атанын атанын били мамаларды көмөлөхөр буратын оскола үөнелдерете олихин корабыт бөхөлөгөр даяркалы таккыбытым онну интернетке бұраттырбын ылбатақтыры биле эжидир өлүдден болу анан арай кыхын осколов директору Никита Иванович Бубякын ыжытты келе же хамы фебилир учуталыме мына же кайдак тоолорбат кто капсаннакы темин дааркалы жан болабыт да анан Никита Ивановичке биздер ара чейдитаары кымыппыт биле аңа үлленере кийин урут надбавка кинген болобот да надбавка тоок бул камнахам кыра болла дейбот да анан арай жейдаары кымыппыт тоок таалык пуссоабит кедекүлер антон хасыныгер халаскала калярин уолат бураттаргын тас интернетке ылаттырым ден анан тибиптер халаска тобустулар аста калемите үөрөн көтөн да Никита Ивановна уркоттон оскола үөнекбитен аа бастыбын кинет олоктон бир бытыраатты кихи
Төрөн өскен оттон амбастан төрөттөрө оттон оскола киден учуталлары болду. Мен мамам коммунистте канна ырхан үле барды кенен ыталларды олин суалага 4 класстагы оскола бар. Аны битерен барам мен бежемеге докторга хорабкка өрөмитип, хоккоска 2 жыл даяр калам барам урут биле подготовка деген ыталлары тепти. Аны Новосибирскке барбытым. Новосибирскке тен ыры тутам аны тием кетбетагым. Канныкка барар аналар. Ата көннөрү белемнене үрдүгөр экен. Белемне үрдүгөр хакирерге, аха. Университетке кирепин барар дим, историк болопун барар дим аны. Антан кетбетагым. Анда болор аны тием биле. Токтекке хеби. Улугум аналын көсөмүн. Он там был нам. Джолсон Лубай. Он был там. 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 Кем тирак полордон кинер болла деп кергем мен республиканы бир кине ытаннар туту кине идетнен туту ярыкта олен туту өттөрөлөлөн намтан каңалаганнан үйө билүүнен сапкостор гөлөйпт республиканы кери айтам мен кине тутуга прораптырты мен адил кадр дүрөтүм. Тыгынчандан халлат ийелери болар итинник ытык жылханы хайдах тох амбастан итинник общественный үленнен жыргырар гартер деп айтай. Бары билер бик курдук аймакканна чешне хариге келен хакайриттен элбагого оннугытты бута. Ити срочный служба жер олор үч тыгынчатын такого айтып бута. А так бул эти милицейлерген ахтакка полицейлер ахтакка бес тыгынчатын такка кирипте ден. Статистика бар хепте. Бир олум армия жерете. Ол жерке арай звоннур. Очолорго ото бадын сок болуп. Кантты бул звонна ахта битип те болдур. Мама бидни 2 күнүнөн чечне агыталдар дейти. Мен баланы биле исте көрбиле исте жам бу чечне эритин ностен хага дүрөлөр атып атты. Аллах ата хагас. А онну көр олорунур олоктон бар бүтөчөлөр ме балдар. Оголоро эриге жип иелер кастын ие олоктон бар бүттүр хүрөктөрүнө. Аны билер боламын. Ол олумзу мына бүтүр сразу. Такси кепсетем мен ол сулуш балы сиргер айнан тийип битим. Мастара кона айнан тийип битим онна командирге киремен мен кепсетебин булла деп токтен. Мен бұл оғыбын оның аса ағырлы түрітін ұлатынларын мекенде шәреге ұтықпын бағар баппын деймін. Хұлыш балатын деймін, ол кілім бар әреге ұпаппын деймін. Той етаққа бігі сақа әрегер аяқ санына нұроттырғы бұл әлбақ байға чесіне аға айтжар, онтын ғылттан оғыларын бірі көйін, оғылар кәлелері көйін дейбі қақасты не өлбіті дейін бұтты. Шыледі сөйт тұғы, үріқпінің наға жөйім ұқ өлейін. Анысқы құлып ол мәрімен бірдіңі анысқы емен болып кандидатпын дейін бұтты. Оның тұн ғаштақ кейін өйдөті бұлақ, жөтчоға опыс көберімін деді ол бар. Оның ол Аннук. Аннук, теки хит ухтан туран ыппатерит эте билен туран дейт. Онтанже ол халгы эн атын иелер олаттарын тустарыгар. Ага, ол кенді Александра Николаевна линде үлебі ғоны біле атақ бітте бітті. Александра Николаевна очаларғы хетті ончалақ. Хасыр билеген курдук сотобай суук биле стационарна телефонун хасыр даай кепсетебит же бүгүн тууну ыктакпыт деген очолорго болону биле арметте келер оголор хариттен келер оголор нерүмгүрге лыытан биелер онтон ким кайда энерден келелер эте олор көшөр этибит очолорго комитет кабинетпит республиканский бенкмакка бар эте ону уанта такалы хүрбетчелиго келер ону көшөмөт оттон очолорго биле алталы хеттели камнас кабет эти дибатта. Оно олор көсөмөт очолорго ким мен михачугата. Оно болади мэрия тагар
Ословой барыз дебатта. Оны күнгі бейді хатарға дейін, оны қарчу көңілден, ол келбет олары дембет, оны ахатар әдебет күнгі бейді. Кихи көмілі фендамғар бітін ең күйіқ суақ кеметі болла дебатта. Оның тары әйгі оны күмі тақыт, тұрыс суа тақып болыр, тұны туқтаған оны. Оттың нұқ бұқы болла дебатта. Аны бұл арас ұлыстан кәлелдер болу қолыр, бұтта бар қораттыр, өсі даршайынық тақтыр. Оның үнік, оғы оның көсіпі сұрықтыр, бірі өрі хаты туаран кәләқтілдер күхін, ная пыққа. Бір кәдер мәне кәтәқтірігер әпті, кейзі бай әппіғі. Кім құлғаған үліп бүттен, кім атаған үліп бүттен, әлбі қоғын Ана ол кенттен, әріктен көрбі тұғылыры өйрақы келдері, білі бой-бойдарын көпсетті. Ана ол өйрақы келдерін көні уапсайға келдері, әбі стипендия көпсетті. Әті барықта бұрғыстой байты кәтелдер көнен барын бейді көпсеттінде тұғылан қалбат. Оны бұлады? Мәмен раға. Оны бұланы үшігенде бар, құхағанда бар. Оны құлыбыр, білі әріктен ойықалары жанын көрбі тұғылар болып атты. Енді бі яқтырын, сөп өрін яқтырын дөп, оны болына әлбақ оғаны қыратық істілерді уапсайты өрін бейлер. Оны жетті ең кәпсеттен, өчелерге профсоюзқан жәлігі көрімін өлелер әті, оны өте күз әлбақты көмілес бетті, жәсінәттен көрбі тұғылар күй. Онтан ти тух ехи хабегати гэр онно тух кеме болари бу ехи тух пар кемнитин холагатин билегатин барсун онно анан хижар болла хатчибатта. Абсиствени уле тух тагана тулебирде көрүлө. Башангал тух. Онтан атан жүргөндөр кохолбур камас тулебирде. Тулебирде. Ити кабарас кейнин онно мунан тулебирдо. Кабарас кетте мен пакет документи багалам илти менге даганы урку депутаттарга даганы бирехат абдун тух. Үті туақ иелер комитеттері дейін арасы үрдінен барылар қар бар болады? Бар, арасы үрдінен барылар бар. Олар күтті хебәсті? Олар күтті хебәсті бұғы болады. Барылар күтті хебәсті олар бұл тойы дәққа білген, бұл олар бұл үлгі үсті үнші кәрінген ғой ұңырылдан армия барар. Олар ұрып бұларына үксі дәрне басты қайдалар өте білген бұл арасы үрдінен Арсия бардығырды. Құлыр бұл мен оғым хақы хириттен бұл қаянды. Үңірілден барар аға. Забайкарская ғабидар бұл үгеліңе деп әппін қанды барылықтырын әпті. Қанды бағар тиелер. Бастан үшіпке баралдар жабу. Четағы онына қабарасқайға, князі Волконскайға үшіпке дейін бар. Оның өрінден барандыр. Арасияны бір күн айтжалар бұл ғолар бұл бірген. Маңнайға аңдайды әрейтегер бұл хақаларымен әрейге қомую болан іспітті. Қомуыр, олғынан баран әнте өріқтәғы жаммұт көлімінерді әғанын болан тұрғасаннар бұл Арасияға кем күнді түйләғі бұл таң беріға егенден күрдікке тие тұрғасаннар қолы бұл қомуыры тоқтап бұттары. Аға дойды әрейтегер то олық тұқтағыныға оқтығынан бар бұт әбет білі қаста оға болын ұлалар егенді қол батын омықтарға болы бұл қоғытығы оғаным ол болынан үлбатын күрдік тұқтар түгенд Расия құқыны бейді болады олай. Ағай ақсанына қада кейірбек күрді болан таққа бітте? Расия ұрған Расия ұлықтығы оған. Өйгір ханағыр мәджі бар қандық түген кепсе қын сөбі? Чешіне әрі декеніттен үккес кампанияларға қамнас бері әйтіп тұр. Оның қолы бір әрігітті кілін барын үкілі үсті үл кәйінің баққа әйтіп тұлаттыр бияқы. Таққандар өле запросы тағаты бұд, оны тұқты әппетті ұқты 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 заявление қойған барамын ол ұғылыр ұлбатақ қатшыларында гимнастика обласқа үйірге қорыққа көтен қалдым батты. Оны тиемін ол үйірге қорыққа Новосибирскке кеттен тиемін отыртан таққа оғыға сүстін тақылы деген жақамнастарын боламын ағал бұтым. Олық бары нүрдінен бәң білі ұтағы оны әмсіқті әбәттен көрдік. Аз құна бірін хем бір хұрғынан ұт олар дұққы жібатты. Хез опырғысы ұтағы оны көрбәттір де бетеді. Бақы. Оны олар дұқпына көтіқ мұңына сұрғы бір кіз келерін мұныққа бірақ бұта. Оны мен туғы бірақ дейді. Мәні көрір береме бітті ұқ, кейі бітті ұқ дейді. Оны кейі
Она Россия там растет, ну, это хрупкий, когда была вот так. Он там, вот он такой боевой дыр был на аллам, тунгаттилер, военкоматы, тунгаппиттеры. А так, мы были улевиттен, ах, пота хрупкиттер, это прогул день, вот тут еще так, что тяне улевиттен, веремс питтер. Он там улевиттен, улевиттен, батта был, вот тут еще так, что тяне лакин. Он там, пенсия так, как бар, он тебе по собственному желанию ден. Коннектирую. Коннектирую, да. Стас Устинов, эппитти холовур. Бастан бо председатель халаттар комитеттерин, онтон туга члена кири арыгынары елгітті кепсетті дебіттерин, кири бәтін, қая бәтін дебіттім дебітті бәтті. Этиктері әлбақты көрістіқті. Мұнне қабар бұтым дегінен. Мұнне қабарым бұнан госпитал кәтейдем дебітті. Мұнне қабарым бар бұтым емешу көйдіқті. Стағы дейін көрсін кепсеттен барамын қасынан мұнне қабардым. Оно му нека тиен искахап, очолорго искахап, и тоа ти бири да не востошни дока. Оно тиен минал искахап, ка хорохорием би би тим бу манек сулуче било, но е ни такој мегал ти би тим. Му ја лератарот таа не. А ја кона бара Москва бурден ка петра улу специјалисна. Он тоа стаја кога ти бије, кога ти кепсе тергерџа хајдах, ено на хајдах кине ханчога гигни, јаген тух, емени малар дан било детиње. Он тоа биле, ерије, имбери полен ке би тоа ларгата алтиспуте мелбак полавата. Оно кине мин, тоа мастан кине келдем, улам улахади ке хајем баха дактер, јаднор баалар, но јаднор нче, е ба такен мин улагата кепсе темдијте матта. Оно улагата кепсе тумнатен. Tangara ini betul kalau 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 dunia kalau betul dunia kata anak anak orang kalau kalau rukun nanti jadi betul. Esok betul kalau terhadikah jadi kalau terbalik dibin. Kalau abgai instang hari jadi betul rotor atau kalau kalau taksi lagi jadi jadi betul. Anton ulam tuh tata. Arif betul kan. Wal, hanatun tuh berbet beriin bola na. Mereka kalau sekat takkan dari jodoh takkan jatuh tu betul. Kerjanya mesti orang mesti walra urnajar aspersemai berde, orang kahest meterin jatin isu baik orang betah. Sana kuih gerite. Sana kuih. Orang sana kuih hebi beri bete gerbo, orang buka beri bete ger kasterje. Salat jilgata, kihi jilgata, nurut jilgata yang kurduk bolade. Anuk bolade. Iti олаттар қаяндаған хулус балықтақтар, кенелер бұ армия барықтақтар ден ханығында? Олаға армия жақтақ болады, тасты жолыға еттаққа кіргіттақ тасылысы болады ден. Білгені мен бігендері келдер әктерім барылымын, қанда ол күз барынын армия жей бітті. Олаға жақтақ болады. Ұру-тұрғаттан... Бәйті айылқата. Бәйті айылқ Күскөмі болар кей болды деп атты. Жақтар тезін армия жүйтер құчады оқ дейін. Ол армия жақтақ дейін. Мен күру кейлер кетемін, ол оны онына наға сүсі қайдан ипәкі ол оны сұрой қосты егдек қанады деймін. Тойыз дақы армия барын, ол аңдай дұттан Россия арас мұны ұттан қолы бұр. Оға бұқты мұстыр бұл. Арас етілі, арас етағалда Чтобы бем кетен көрүмін, көрді қоғыды компьютер кәнер оларын ұлатар бұтты. Онынғы бар. Тұғы қолыры бір ақсаттыр кәм жәнұрыр көмілігін отта, мастан, масқайтан, мұскілерен үліға хәджер олаттыр болады. Еті үсті үйінші кәріңі үңірілден бар бұты олаттыр үксілері, ұлықан. Жәті қоғын ағыс бұрығына үш өйді хәджен келер. Белем не метах и нулорди ерее королдра. Бар был, сух был батах бар. Он то дедовщина день ителлар, дедовщина день бар дозин. Бар дивин, то есть така, десатам бар дивин круг это бин. Күште оға аңыр бүджен аңыр бұт, ол күрдік бола ембір. Ембір ол ие көз күрдік болар, иелер бар бұға болық бұтті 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 бұтті. Олар көже басты күйбен қайдаға екенер түн ұрдық қайдары туақтағын. Түн білі туақтан көттары қатағын егенден бар жын. Ой, оның құқ бұл батақ бар. Оның аға. Түн о. Hembir hujan. Kini orang negar barang BM dah lulus balik kurduk. Oh, ini dia kurub ini dia betul kalau. Oh,
ugye van armiai papon, ugye van armiai alatt ebben bassza minden, onu hogy stolatrepte, onu stolapot, hogy armiai ilyen mámam kelédien, tokudák vala vatta, onu hogyan ballar hokba vataktar, mámarin hára díler, mi bőrim szótóba nukban nukpár bolan, ara hanei barzun ugye, Kepsiolor, künnyeknek, gyengen telefon kongulemek, hanem maradtan. Bulan hem bir taksalar. Hem büsarat bulan hubatarı bugün kongulüler. Onun önce mamaların teribi kenar olan hal baktır. Hukuk batak. Mamalar bıraksat tuttu ıtabıtına sonra yürek verildi. Olay ıca tohürağın kebirani her bulan. Ohtunluk. Aha. Onun tete çeşniyengen her yitin hağına bir kıhalga tenton bilgin. Bilgin bula kıhalga kaydak bol önünün nötüülenine kaydak öttünen bilgin ırkattar bağlar. Bilgin bulana armiyağa tiyemre oğlar naha ıcalar. Эти аспуттамел тоттан да булун чеп, экологиятан да булун чеп ди курдук батта. Тулуй бакка. Тулуй баттара. Аны ого урукку би ол кемена уатта курдук. Доготага бу батактар. Билген ыат жаллары урдук бир кылканы өскетер деген, он өсө каннык түгеннер бар болалары. Бу эгин уго окка киллерер. Антон биле Сердюков аны баянны форманы ха урукку биле Hebeske kimin ağa ular pıttıra, urut bile bahtı bolak, bartı naturalli bollada. Sirdyukov kimin ağa bollana, bartı sintetika bollan kalbıta, onu tun, iti Moskva münyaqa jemiz barı komitet turasamı tari, bu kendik ari sana kurduk tubusta, kanan bana hem bir kolabur iti biheka bu, dani bastu kulhanı bası bat, bayende forma, bartı sintetika. Tığıl kurs. Tığıl kurs, aha. Үксатым нен өджір, үкіғылаққа, үсіғылаққалы нағал бағы пенемания үйгір еті. Частан күрәхе неген ден күрдік барды? Частан күрәхен статистиканы көпсен батты. Үкі түгінші ағысылғалы сақайыргер стабильна сылақсын хүрбалтта груз жібесе қалалар еті. Қырбанан ең, үксі қырбанан бір оғылар болды батты. Байынендер нарсуи сеттен аттылыр әті кінім барын. Геонды кесіп әппет. Тонна тердәхінді болла ажуан. Отынлық. Суи сетті болла. Ол кәнінттен де 2-дігін жағасылыптан бұл комитетке біресе дәтір бол бұлдым. Хылғыт өтті бесті бейәт еті байыны жастырғы барын келемін. Оны деймін, наға олар елдер байынендер хотыр-хотыр, командир олар ер, хотыр-хотыр, замполит олар ер. Көрсен көпсәппі тақына қолығыр, мантын зоуна тақына ұлғандық тұқтаваттыр болы қолығыр, байдешкі оқ болыр. Ол енді тиемін бәлінің көрсен көпсәттен. Хотыр-хотыр бір қайы тұрыққан. Солғы төтті бесті бәйәт әйтжем болы болы. Бар бұл простыр бұғарсан көлі бітті ойы тақы. Үгіз кіргіне олар оғылығыр ұспырапқа, ұйпаққа әйтжем болалар оғылығы. Ұяқсын пасовет өлінер, ғызлар сұватты. 16 дүйінжеттін таққа, оның қолы бұрыс бірапқа қоқпалы бербеттер. Баралар, ғар оғыларыдан қайдақтан хинту ақтық баралар болады, жуатты, жән кәліқпей, жән көрдік болар, онтан дейін күрістаққынан, ол оғылар күн күрістаққына қайдақ оларығы бар бұп болары. Оны төттірі кәлер оғылар. Қамандыр үші болық, барты бәрәді күші болар әпті. Онтын хочуты хоқ, часқа қамандыр хочуты хоқ болғанын оның үші. Оғылар ханалар әменің құрдық болар. Оның үші көрсі үгіті көрінгенде алғыстағы қоқайдағынен жабарағатты. Оның үші қайдағы үші атын білі халлаттыр көрілілері көрінген. Үші бұл оны сұлбытын үхі Әмені әнді пиратлық әпті ұғықтығы бар өттен. Оқынан барын, ол тиемі болы қолы бұрды түрден таққа бейінші жағы кәрейін келебіт. Спортивна аңылары ұйтабыт, оғылы күрақты әлі, түр күрақты әлі, бейлерер ол батақ. Атын омықтары мекерін күрақты әлілер, оқынан барын. Мен оғылық, мен дұндырғында Техниката бит бәк болу, ханатар бөлі тұсты құрды ханан керер болу, дұды. Ордық тұға ақты бұты сана бұп болалары жекенелер? О, жабырақсаттар кейлік дейін бұл бір мама болан тие болам деп өтті. Ала жеген бірес кейген дұды. Ардер тарбақап кеген астаттан ежәлігіне бүкетті? Тарбақапы
были гахты брав не видим это маган. А ну на иногда ты же были Владивосток тридцатиер, и это Коваровская, и он не поспрествовал га. Тиера, ага. Он эти бидер бионок тосот. Он на котором вот были частоты на голорхом я наглам бит. Ольга как это на ран курах тян каян тарбаха пан. Ам сайан. Юри готи ва болалла би табага бахана хатвт. Аха, нук фега болла. Мактаналдыр. Аха. Нук ырыларын тойуктары деген оо кайга ханда оо кайда ба тахтар кирелләрем бол я. Я нук фега болла. А ти тока колбур частырга тиен ыг оңрып тетим деп атта. Ну колбур кора тогта армия бар да деп атта. Аха. Ну чалы берем тогат ибит арай ти бите бо хайды. Оо кайдылдыр. Ну чалыр мида болар эми. Биде алгыгы истелдер. Онтан келем бар чисто бар эти үстүмсү деп бар да. Аха, Эржан тимсит. А, онна. Эржан анан тамбы итагылгенген сыгынак тимсит болду. Ба, итүксө алмейт бут алаттыр. Ити би уатып бут жаланы көркөй ми үйөрө бидир. Чивлелер керол төлөбөттөр ден курду керери бут эскерин элбах тух аннинан алырыгын онна те грамоталар эм баалар быгыла жахан хаме улханнары тухтары. Аха. Ото бу амастан 11 хылакы бут министерстволор бер биттир. Ага, бу Россия кене. Ага. Антан бу бу министерство. Издела министерство этен. Туга грамота та. Ага, Рогошкинден. 11 жылла хазы. Зам министра Министерство обороны. Оборона. Оборона мактал суруга. Оборона министерство та. Да, да. Антан бу булана доктор кене. Герой России, офицер России. Арсия Пыгардара, Махтал Хуруктара. Гражданская доблесть. Бүгін бұл гражданская доблесттан крадык өйдөспө болуп такамран баарсы болуп. Тоңамеолунуктасы. Болай деп та. Онтан бұл болана Россия Совет родителей военнослужащих России. Бұл болана патриот России. Бұл болана Россия жақталарын медалі. Ага. Уволлена Министерство молодежи. Бигенна, республика кенна. Нага элбахиртенен эгерде мактал хуру кейин баатын тутаган ди. Холор же бүтүн улус жакталарын атыттан, бусунтар улугун жактал ийелерин атыттан, бу жата аттылугун атыттан ди. Онун то бир дилен эти алты ханас бут халлаттарын жакайдак олор-олор нимартын кепси тураллар эбит. Аха, эти итиннен жаме кандык долгу ярыгын түгеннаккани. Хамай хамай эдбек эгерден кахан зурбын билган тухка болду. Эбес кәлме күн. Эбес кәлме күн. Бие курду кулун тутарас күнөйм болбатык. Жаттар. Жаттар эрки күнүгө. Эрки күнөн эгерден огоду бияка келер. Анда жут Россияттан бара жутту. Командирдер гаддилдер, армия жут олор гаддилдер, чечтия жут олор гаддилдер, төрөпүттер гаддилдер. Анан саме эдбек эгерден эбес кәлме күн жутту. Армия жер олор итачылар бидикке. Түхен агадды үпүп болалдар. Жақтар күнден агаддылы бит, хевеске ами күнден агаддылы бит. А, хевекке тұстан мен олар олар үген. Да, да, мүгі талдыр. Өссі қайда көмі бар болын бағырған ейін? Де, көмі тұхының кәпсиятыққа өссі бір сұлу шеп бар. Де, Донбас сәрейтігер хейден ұлғандық әчәй бүт ол бар. Бесті пір әсері бүтігінні алтығын платын ғыр бүттен. Қачы ғырда бүттір. Онтаманда қачы ғырда бүттір. Барта Кыбыскытанах олей болана иде бу аны гуе болан WhatsApp үйөтө болан WhatsAppка группалапы жөгөлөрдөн. Аха. Онда республиканы республикаттан бараттан баалы Москва кыттылары жөгөлөкпүт. Аха. Ол олор көмөлөһөннөр иде болга пресситер тогонто тахты жаны бүппүт. Онтолата эн бу ие дойдун ага дойдун тухугар хериле хаджан тоор эчей бүпполлахынын худар свамин Босқа қайыр көңдік жән олық. Тұқыры лимит тәқтір болады, оны тағынан барақ қалдығады. Нағыл қана шейілік болады да. Тап олды. Оны олық, бүтегі пресеті олық платын ғырып деп түрді. Оны ғырдық бұд. Оны бұл кенеге, бұл бұлырын тағар бұл кенеге мен кепсек. Бұл сұрғыланы көбірлерінің өйтеті кенегеден тағар бұл Сүйістен таққығыр құрый бұтым, қатшы көрдіңін араны оған тірілттілерге. Халаячылар көрі бұтымда әмі ұлқан көмі ұлқ
Евгения Саевна коммунистпит, он лоб Ларионов коммунистпит. Он к нергами махтабыте дьяпомарона. Эми ол же басав группам дюгелерим. Елер характерану та тохту батын дьянем я бу. Эми анагы кем херилерин. Херита кэбби кей олах были ката джамми кейхи гадар болу батта. Хорохорохта билингангал ичуэдик. Реабилитация, психолог, реабилитация, бьеха хуха тепти. Он бьет солдат. А ты регион, Вот это были нам пардер и реабилитация людей. Психолог, ты дим баллера, это был пар. И ты сейчас министерство это как товар. Честно, я ходил в то лорго, ты бы кому лежал для волда, ты на хаба галап. Хм, бира ты, он рук так хери на аспиджон рвало, вот ты толор. Он кого-то до того, эми. Он на кулькота лара. Эрспуру кейнен, кракай бар. Это было лара, он дуэль мне пенсия биттенатлар, пенсила биттенатлар. Он то и кидает чат на такого лавота. Урод Михальчук, кому лежите, мэр. Михальчук, мэр Диворон. Были ханга очелорга, где были эргадейлер котюлю ханга ламу тачелорга. Он так их так полагат, где это котюрин гирете, субсидия беререте. А мужка у вас была на... Кыттыханнар бұл ветеранерге, Афганистерге, Чеченістерге, где қасты жену тұп тұрады. Это остается день. Он был на этот бригана областан, этот бригана кураттан, этот бригана уолатто субсидиялар дейбі күлдік. Бехеға мен оның оңырықтан сен болу қолбур. Бехеға ол херіне аспыт білген қаскеге бар есті? Үстігінші кіріңе. Ооо, әлбәғі. Улыстарға. Қасбейдіке жылғатын бір көйен үріп баққым өтті. Антырым бәлірі кемері ұнтың кепсір тұрыр сырқықта болу, кем олықтаған хабылан қалбыт майдылақ болалар. Самы, хамы, біле, сөйі бұт маменім бар еті, чешне әретігі, көп кіргей бәуілік барқан аласқа, олған анды. Бір бәуіліктен 14 ол чешне әретігі жүрді. Уай! Нәр бақпытты, ол күнің барын ұлғананың наға қайқиуы менкелері. Наға жүмсілі ақтар, наға олаттырын паддешкалылар. Бәл күтекке, әжгәнтін күтек болан кәрін олар орғыл бар. Қарағанан бәлет. Ол орғы көмілігін деті бұттыра. Газ кейдісе көмілігі бұттыра. Ұлғананың ұлғымана естір. Оны еті ұлыстарға әджамын, оны әджамын көпсейбін, күрекіне дейін перемейін, оны көпсейбін. Олар көтір таңын өнәспек көп, бәйі бәйіғат олар көтір, мен оларым ол батақ дейін бәтті. Ұрққаныры өйі бүлігі әджіпті, оны бір ол ұлғанды көчейін көпбітеті, бұлтың әсіне олақ тоғатын біспіттірді бәтті. Оны бір сұл болан бірін бірін Хелиттен беріп алған келді бәтті. Тоғыры бұл ағада дүй хелиттер хүйдіпетін бәрі дүйесін дұғарын бәрі бәтті. Тоғы бұл оғылыр әнек тұқты өттемін. Әйтіндік түгәннерің бір бағы болып тұралар. Бағы болып бақтыр. Үшіңі ол әйі қатиян кәлелер, оны сақайда қетіміне еқтірін өбей? Әйгені бұл ағылар? Бұл барты қас бейді құрық барты оғы жылқыды. Күн айы мәні құрыйының. Арқылып құрды ұтты қалар болып өтті. Ол ұлыған ғын алақ тетірәді бұлылақ. Әдбақ тетірәді өті біле. Ұлыған тұңғы құрыйың тағары құхып болла жетінді. Деген оның болуын түсіп әм барты оғы жылқыды болып өтті. Бәйін бұл олық сүгін олар бәті біккен етін тағынан арас күріқтерге күттіғын. Далбар құтыңға күтінна дейін маңына шөбай тұқ бар етеді. Далбар құтын басты күріқтер күттен тұрын бәді ақты. Ағаны көп сәрі. Онды боланы арай пенсиялар болан бұтта үлләу әппен. Онан арай көндіқ бұда тұққа ұнбұқаға білдері тақырмын Әзайап қатты түйәрін деймін. Оның мен зұбынна ашты болу, телефонылам бұн. Оның зұбынна ап бар,
Августина Филиппова. Августина Филиппова. Каравала чилакан бадир. Бар дивин. Ага. Он еще вазит. Сяхтахты ехуох. Чего бирсяхка, ухун бирсяхка надо дир. Ага. Ото ким тиме шахурдина тласфут. Ага. Антон, харасахал сагалакан бадир. Ото ким тиме ласырни виндир. Хагасфут тласфут. Ага. Ким нагар. Бирюческерум болана. Арты саптеме погор бута. Ага. Анта сиреби болана сарын краскала бута. Ага. Барса ити буби карцка да болар тугал бак. Гетте. Билген жам масопкага ген жонларын ыраллар ди. Ага, онно үксүгөр кыттан ихере биткенге. Мен саха пидин гүлләп илләтәм ди бутта. Ага. Ол ин эпизодка 5 киноганнан турабыт. Якус колыбельная дет. Балықсыттыр ден, қоратшыт ден, оны кәнеке дабылайатқы ұлыпы сенірмін күтті. Оны бұ тұғындар қан. Аға. Еті? Бұ тұғындар қанға білі ұсты бұттар кір. Аға. Оны көксуі көссек тақтен әпті. Білі тұғындар қан керер бар ұмса ұтықтапы, оны оны көссегі тіне ұхылдан бұрамыд. О, бұ мен Сеген сирин жонугар дек. Ото бұ передача өңі бұттыра соғуям мін, үйерім мін. Атын үлетімге бола бұтты. Үлетімге көхіндін, жонур өт білдін. Осколарға жамын мін ақсыз кластын үйе олатыры мұстырамын. Оны кәпсетті болар, оны кітатан жа. Хем бір армия бар ұққыз, оны білімдерінің кітатан деймін. Әлбәқті қағын деймін. Қолғыр морфологқыт бөген бағарырға ұмықты біле әқтектемін. Тоғады дәкені алталығы ұста баран қалды біле. Аңды дұмарды көрін кәрелерінің қолғыр. Ұмықты білері қолғыры... Ола еңнік үйе тұтайды. Үйе тұтайдылар. Оны өвәрненең ғыталдары біт әпті. Ұмықты біл бапалға бітті олырға, оны қарабылғыр. Қанны да тейхім бір. Ұмықты Аз бұл кәмір оғыр бөтеті, командирым үйтті туғырып бөтеу біттенді. Үйті бар. Үйті. Оның әлбәқті қағын деймін, оның олына барбытым кәне енелер батсап көріялар. Мәрек оламын әң кәрін барбытым кәне олаттар бұт бөбілеге қағынжар болылар, олаттар бұт залға қағынжар болылар дейді. Туғырып үйді әтіқтері жолған олар болып атты. Оның бәлемден ектерін ады болады. Түріп бүттәрігер әтәлдерін оныңғар әйе қорызғы итағайар әтәріген түген әлбәқ болады. Оның тегіне сүгірі ебін. Оның тұн сәрі бол батын, қан тұқты батын ден. Сер үйе үрдінағы жон бары ұрасан абытынан бүгінгі бері бін түміктүрбін көңілләң, кәлер беріге көрсіқ қадері.